Ri Kalimantan anjo le'ba' kajariang, 37 taung le'ba' nikuburang. Anjo agadanga sumpaeng ero' niluarri, nipalessong injo kuburang, 37 taung. Ternyata nibongkar, masih utuh, Pak. Jangankan jasadnya, kain kafannya sangat bersih, lebih bersih di waktunya di kuburan, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Adeleki Allata'ala nasaba' napa'jari kamateanga ri tengah keluarga kita. Ya. Bapak dan Ibu sekalian yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang, kira-kira apa persiapanta lammoterang ri ia punna ma'nassa lamateki? Apa kira-kira persiapanta? Pertama, masalah sambayanta. Massing ganna'mi na sambayanta ri sumpaeng siallo ping lima. Ya. Ibu-ibu tabe' ri boko, massing ganna'mi sambayanta ping lima. Pisiapaki mengngeori sumpaeng. Ini cewek-ceweka, di. Punna lampa ngeori tallu pesta namangai, tette 10 na'lampa, tette 5 nammutere'. Tena le'ba' seng kassambayang. Ngapa tena sambayang? Nakana berhalangan. Apa tu berhalangan sibulan? Nakana lesangi ba'raka. Ka tea tommaki palesang dudui punna ngalleki je'ne' sambayang. Ki gosok tea tommaki kana tangkasa' ngaseng injo pole ba'ri. Antama lohoroka, kialle lohoroka. Tame asaraka, kialle asaraka. Tallu pesta namangai siallo, nia' tong gassing pintallungi punna sambe bajunna. Ri bangngia, ri apa, ri subangngi ri bari'basa' kennekku era nasawirata ri palasangang sambayang subuh. Motere' nisuro tau mammuntuli tu pa'mubberitae. Angngerang attau, nakana battumi boya pesanan baju. Nakana tallu pesta, tallu baju nakke lakuballing. Apa na baju ballinna ladae? Mingka niremo minne, nitaba 3 juta, nia' 2 juta, nampa 13 undangi rate rotokon. Jari kijagai sambayanta. Ikatte bapa'-bapa' ka tu bura'-bura'nea punna pataniki, nanarapi' lohoro', ammoterekki. Kemae kabe'bena emma'na ri balla', naronrongi bura'nea, ambangungki, nta'naija tau pantarang ngasemmi muppulu' annananga, lamung biralleng apa, nipapparekammi kanre ri bainenna, ngerang assulu', karuampi nammotere'. Niundang kamma tedong, teako motere' sambayang, pantara tomako moppo'. Kipo'rangiangi karena punna narapi' lohoro', ammoterekki angnganre sambayang tommaki. Anjo paki papparekangi pole rantang kanre lalang jangang, pallu cela, taipa, oh, la, la. Tena mammotere' ri jama-jamanga, sambayangi tau, bangngi taua, nacallepi tau banga, na ngapa de' tu bangkammi sa'ranna kana sa'ratu ngarruki. Tena nai, parata-rata tu kau tena sambayang panrang calla-calla. Nakke rate ri tambing-tambing, assa'ratu ngarru. Biasa tonji kucalla-calla sike'de', iya. Pokoknya nai' maki ri tambing-tambing punna rajaki tu mae bang. Bayangkan punna subu-subu na bangung anjo Ustaz Juma di Lau, na ngarru' timbora, kan lappana nai' bangngi. Biasa ero ri pallangga bangngi, ngarru' timbora, te tu ngarru' itu bandro tu subu. Tapi rata-rata 99% tenaya namange sambayang, karena la'bang ngaseng. Bajikangngi sa'ranna batena bangngi. Nampa tena le'ba' naonjo' masigi. Sikali sijuma', injo lagi na iya pun paling ri boko battu iya pe ri dudu lumpa punna parisallang tau. Jari kipauangi bura'nenta angkana punna passambayangang, ammotereki ikatte tu bura'-bura'neke pangante tu be'beneta kada punna antama lohoro' kassambayangki. Bai'-bainea nia' a'jari wattu sallang tena nakkulle sambayang ia, dia dalam keadaan haid, berhalangan, langganan setiap bulan. Tianangi ngapa? Ikatte bura'-bura'ne apa anghalangiki? Appasusuki. Sala sikidi ikatte ji pengannusu. Ya, kita hargai, Pak. Perempuan itu dihargai gitu. Maksudnya adalah peringatkan dia untuk sholat, jaga sambayanna, subuh kironrong. Lohoro' kipauangi le'ba' maki' sambayang ngasara', massing le'basaki sipakainga'. Nasaba' punna motereki ri Allata'ala, massing nikuta'nangki. Katte punna be'benea tena nassambayang, katte bura'-bura'nea ma'arenga bura'ne niremo ri allo ri boko. Tantumi niremota. Ngapa tena sambayang benennu? Ngapa natena sambayang ana'nu? Le'baji nupauang. Punna baine bura'nenna tena nassambayang, tena nikuta'nang be'benea iya. Ngapa tena sambayang bura'nennu? Tidak ada. Tidak ada sejarahnya. Jadi katte bura'-bura'nea jadi tanggung jawab. Makanya kita rawat perempuan, kita hargai. Nia' tong kana usaha lagi na. Be'benea baji' sambayang ka tena jama-jamanna. Inai angkana tena jama-jamanna be'benea? Jaiangangi jama-jamanna be'benea ri balla' na ikatte bura'-bura'nea. Bangung tinro, le'ba' assambayang, pallui. Boya berasa', nabissai, panai, anynyanggara', a'barrasa', appel. Katte bura'-bura'nea ambangung tinro kalurukki boya. Injoki kana tena jama-jamanna be'benea ri balla'. Ammotereki ri jama-jamanta, nganreki, ce'la-ce'la sike'deki, yareka tena ce'lana, yareka ka'dokanna kurang-kurang bale, kurang bambangi, kicallai benenta, nampa nikana tena nujama anrinni nakamma nakanre-kanreang nupasadiai. Battalangngangi, apalagi punna tianangi. Miring mae ri kiri, kodi pakkasia'na. Tinro miring mae ri kanang, kodi pakkasia'na. Temi nipoi punna tianang nammopa. Dille' naiki katte sinrateanna. Jari tena kabajikanna. Tena kabajikanna. Jari punna be'bene eraka lampa balanja ri pasaraka nattoa kiri kanang, wajar. Wajar. Nasaba' dia butuh itu mulai bari'basa' sa'genna bangngi tuju, wajar dia. Nakke le'ba' ri le'ba'na Rumallang anne laloa, ta'le ri Morowali, anne otoa sementara rate ri tol ka ri Pattarang. Bayangkan, Pak, punna full kinna otoa, punna lari sibilangngi 20 rate ri tol, lari sibilangngi 20. Na tiba-tiba bainengku naraka' mae ri dallekang, nakana, "Baji'na anne tokoa." Naero' kupa'moro-moroi, Pak. Bayangkan lari sibilangngang 20 pole, na nabaji' paccini'na toko kiri, toko kanang, Pak. Jadi perempuan itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, memang daya fokusnya kurang. Jai kulle naciniki kiri kanang. Katte bura'-bura'nea memang daya fokusnya Allah ciptakan. Jari punna angngerangki motor, angngerangki oto, billenji tu mae ri dallekang kana eroki allambong, pasti kisseng kana lallambongki. Jari punna ngerang oto, ngerang motor, bura'nenta, Bapak dan Ibu, punna ikatte nagandeng, teamaki ko'biki kana hati-hati. Tea tongki pabangkai kana teki lambongi, gassing kana nilappoki. Dia sudah tahu itu. Kecelakaangang jintu punna kipabangkang kana teki pilappoi, teki lambongi. Memang dia punya daya fokus itu. Jauh ke depan. Memang Allah ciptakan. Itu be'bene memang bisa mengerjakan banyak pekerjaan dalam satu waktu. Bayangkan punna pallui nyanggaraki, pada pe bissa panne, bissa piring, accarita, appasusu pole. Sekaligus gitu, gassing appelki injo pole sementara pallu bangkenna rawa. Punna bura'-bura'ne le'ba' anna'gala HP, pintallungi kio', lampa pintu saile. Nasaba' daya fokusnya tinggi. Jari teki moro-moroi katte be'bene punna kikio' bura'nenta, namaka pintallumpa nanapilangngерiki. Gassingka maka pintallunna kikio' nakiangka' sa'ranta, nampa nakana, "Ngapa numalarro kamma?" Padahal sumpaeji naca'di sa'ranta. Nasaba' larro maki', iami sumpae larroa nalangngere' bura'nenta, memang daya fokus. Daya fokusnya tinggi. Ri bura'ne siagang baine. Jadi Bapak dan Ibu sekalian, sambayanta massing kijagai, insya Allah. Katte bura'ne, katte bene. Anatta kironrongi di? Kironrongi. Punna subu kironrongi. Cucunta kironrongi. Ambangung tambangung, yang penting kipauangi angkana ambangungki nassambayang. Teaki langsung kana ambangungko nai' ana' tinggi meloang, lampako sikola, teaki sikolai kipakariolo ria. Kironrongi rong kana ambangungki assambayang, le'ba'paki assambayang nampa lampaki assikola. Kaparalluangangi sumpaeng sambayanga na sikolaya. Manna tinggi sikolaya punna tenaki sambayang. Di? Kammaja modelena. Jari kipauangi. Jari pillimangki bisi'-bisiki sikali pabangung ri wattu subua, kikalimi sibulang, lima kali dalam 30 hari, pissibilangngangi 50 anatta kipauangi lalanna sibulang. Kira-kira punna 10 taungi kipauang, kali 150 kali dalam satu bulan. Kan begitu. Jari 10 bulan, 12 bulan berarti 1500 tambah 300, 1800 kali nipauang anatta lalanna sitaung. Jari punna 10 taung ingki bisi'-bisiki anatta sambayang subu lampapi se're wattu, 10ki assagantuju sa'bu pauangi anatta sambayang. Insya Allah sambayang intu punna tamma'mo SMA. Tapi 17 taung kipauang, 17 sa'bu kipauang. Pasti Allah akan berikan jalan. Ingka kemae anatta katte tiba-tiba pi ana' SMA, yareka tamma' SMA nampa ikulle sambayang, nampa tena le'ba' kipauang ri wattunna ca'di-ca'di. Jadi punna selesaipa SMA nassambayang, itu karena karunia dan Allah yang pilih bagi dia. Jari kipauangi anatta. A'jari tanggung jawabki ri katte. Ikatte ana'-ana' kan di andikku di. Tapi senging HP mamo. HP itu namanya memori. HP, handphone merusak memori. Jari nakke anakku kelas 4 SD, anne bainea sitaua kelas 2 mi SMP, hafalannya 12 juz, sikali sitaung aja motere' ri Morowali. Jari lampapi kelas 4 SD nakukiring hafal Quran. Nah, tenapa HP-na. Iya na ero' angngalle HP, kukana, "Jangan dulu, Nak. Belajar dulu. Akan ada saatnya kita pegang HP." Kemae katte punna ngarru'mo anatta sike'de'. Sareng-sareng tu HP-na ammakkang. Injo HP nipa'jari solusi. Padahal HP itu akan menghancurkan otak. Coba, kicaski, cini'-cini' itu meledak, bisa mengakibatkan anak-anak mati. Banyak menonton, hitam, tidak merusak penglihatan, putus urat-urat saraf mata, akan menghancurkan mata suatu saat nanti. Anak-anak bisa biru matanya karena gara-gara HP. Putus urat di kepala, tidak mampu mendeteksi pelajaran, toloi, gara-gara HP. Appai? Ero' injo ko karena HP. Di? Gimana? Siapa yang ada HP-nya ini? Nia' ngaseng HP? Yo, nembaliang inne. Nembaliang inne. Bapak amma. Pasti kata tahu. Ngapa nasanging HP tete pilangngeri? Inaika ambaliangi HP. Karena ketimbang Allah Ta'ala nakamallakkang anak-anak, karena itu ada Deng Mangung, sembunyikan HP, takokkanna HP. Deng Mangung itu main HP. Nggak apa-apa, kita gertak saja. Punna tu mangngammo ngarru' mari tonji. Takissarei jalang passolusi anak-anatta karena HP. Anak ini adalah generasi kita ke depan. Alhamdulillah, saya punya santri sekarang, Pak, hampir 2000 orang penghafal Quran bahasa Indonesia. Saya alhamdulillah kebetulan direktur dan pendiri pesantren Nurul Huffaz Morowali hampir 200. Al-Hikmah Lambelu hampir 200. Al-Bir kurang lebih 120 orang. Darul Arqam Muhammadiyah hampir 200 orang, Darul Aman hampir 200, Kendari hampir 300, Kolaka hampir 200, Masamba Darul Arqam, Masamba Balebo hampir 100, 96 orang. 3 bulan ini saya sebagai penyusun kurikulum dengan agendanya Pak Bupati Gowa, satu hafiz satu desa. Jari punna nia' anrinni Pak Desa ngutusuki naung, nakke tu seleksi. Injo kertasna senni injo rate ri otoka. Satu hafiz, satu dais, siapa yang tidak mau, Pak, anak-anak jadi penghafal Quran? Bayangkan, Pak Pemda Gowa ini, Pak Bupati Gowa ini, diberikan beasiswa, selesai SMA masuk. Tenapa nanghafal Quran, nanisaremo kemuliaan oleh Allah lewat pemerintah Kabupaten Gowa. Diutus satu desa satu hafiz, syaratnya adalah selesai SMA, targetnya selesai 3 tahun 30 juz, lulus seleksi masuk sekaligus terdaftar sebagai sarjana S1 di UIN. 3 taung ngapala Quran 30 juz, plus sitaung mami kuliah selesai sarjana S1, dosenna pe UIN battu ri Limbung angngajara. Antu asramana ri Limbung, arakkana Masjid Besar Limbung. Siagang 7 miliar antu anggaran. Dan dianggarkan oleh Pemda Kabupaten Gowa ini, Pak, hampir 8 miliar per tahun untuk proses belajar mengajar. Asramanya disiapkan, makannya disiapkan, pengajarnya disiapkan, laundrynya disiapkan, dapurnya disiapkan, cleaning service enam orang, dapur empat orang. Yang diterima 167 orang, yang baru ikut seleksi baru 141. Jari punna nia' Pak Desa anrinni ta'bangka-bangka nu nipisannakke intu ri Pak Bupati. Bayangkan punna nakana Pak Bupati, camat yang tidak ada utusannya, saya pecat jadi camat di Kabupaten Gowa. Coba. Tenapa na'jari penghafal Quran anak-anak. Jadi, anak-anak ini belajar. Nakke rate kamma tonjaki. Borontala. Naung hafala Quran ri Albir Unismuh, selesai SMA Timur Pesantren Abdul Amir. Pintujunga nia' naung assapeda ca'di-ca'di hafal Quran sikali motere' lalanna 4 bulang. Sapeda nai', Pak. Tette' 4 kulampa rau ri Mangkasara', tette' 11 ri bangngi kubattu nai', ngarruki mak. Ruang bangngi irate motere' naung tette' 9 ri bari'basaka. Napanaikama biralle pallu makku, kugandeng tommi naung. Nasare be' balanja 5.000 rupiah untuk 4 bulang. 5.000 4 bulang. Siapa napala siallanne? 5.000 sijang. Adakah? 5.000, kupoterangi pa 3.000 pammalli pallu cella, 2.000 mo nakke kupaballi je'ne' inung panongko. Ngarruki makku. Menangis. Tahun 2005, Pak. Nai' turung tuju kalina kumotere' sapeda. Apa nanipabalanja punna tena doe'? Namana pammalli juku' ri balla' tania. Taniamo anjo nisa'bu punna doe' 10 ja sa'bu massing nimanangi. 5.000 rupiah untuk 4 bulan, 2.000 kerang ri Mangkasara' nassepeda tomma. Alhamdulillah, le'ba' tomma malli oto. Lunas tommi pole. Irawa ri Rappo Kalele, le'ba' tomma malli ruko, 350 juta. Nipala'mi 7-bilanganna juta, tenapa kupassareang. Tahun riolo malli ri Poros Malino, Jalan Malino, rambutanna lalang 17 poko', biring kekkeseki pole, 350 juta. Lampapi sitangnga jang transaksi nia' ampalaki 4-bilangang juta, tena kusareang. Nibangung le'baki upeng perumahan ri dallekanna 1 juta 1 metere' kamma-kamma, nampa 21 are, maka tena na 2,1 miliar anjo. Doe' 2.000 injo riolo. Doe' 2.000. Karena saya sebagai trainer nasional, pelatih, penyusun kurikulum tahfiz dibutuhkan di Indonesia, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita terus maju nih lewat Al-Quran. Maju, terus maju, jangan berhenti. Ini anak-anak, jangan berhenti. Disuruh orang tua baca Quran, baca. Disuruh orang tua hafal Quran, baca, hafal. Disuruh masuk pesantren, masuk. Sekarang tidak dirasakan. Tapi nanti, Pak. Bangung ngaseng balla' i Timboro', la'bimi 3-bilangang juta ongkoso'na tepa nale'ba'. Tena jadekku ri kamma-kammaya, Bapak dan Ibu sekalian, tapi 54 juta sulu' ri rekeningku untuk menggaji anak-anak saya sebagai pembina saya setiap bulan, Pak. Lebih 50 juta, nanti gaji lebih 50 juta. Kan 5 juta lagi nanisawal. Tapi kini adalah manajemen. Anak-anak, ada yang mengatakan punna antama intu guru ngaji, tena apa-apanna, tena jama-jamanna, naingkana. Agangku rawa Ustaz Syahrul Habib, mudahan tena keluargana tena langngaraki. Habis, Pak, juara nasional. Teaji pagawe. Kiciniki sai gajina nakurekengang kede. Bajikangang itu gajina tau nirekeng na gajita. Ka direktur ki ri Multazam la'bi tallu gajina. 3,8. Jari ngajarki poeng pesantren maraeng 2,5. Siapa pinjo? La'bi mi annang di, temi rabbi la'bi mo annang arenna. Imang ri Masjid Jagung, 3 juta tallu bilangang pegajina na siminggu ja. Siapa minjo ngaseng? Salapang la'bi. Inakke seleksi imam di Masjid Kuba 99 Asmaul Husna, saya dapat SK Gubernur Sulawesi Selatan sebagai Dewan Hakim. Beliau saya luluskan gajinya 1 minggu tugas di sana, gajinya 7 juta. Siapa aja? Siapa mi? Ye. 16 juta. Lakukioki pengantama na pembina ri Limbung Pemda, lakugaji peng 4 juta lima bilangan. Siapa yang ngaseng? Ye. Angngade ri pari Zamzam irawa sibilangan sa'bu sijang, jari kirekemi sibulang 4 ma juta. Siapa yang ngaseng? 20 min 7 juta kapang anjo. Tena anggappa SK angkana pagawe. Honorji. Wattunna juara nasional, anggappai poeng ammalli oto. Gara-gara anggappai ammalli oto, bisniski poeng jual beli mobil. Penghafal Quran. Juara nasional. Terbuka. Allah buka. Jadi contoh buat adik-adik sekalian. Belajar dengan baik. Kemae kamu disuruh mengaji. Tena nero' lampa punna tena nisare limacca. Punna cicak nabi'ruiji. Apa nigappa cicak? Ta'ruacca minjoeng anunna ustaz ka nabaluka. Apa na? Di pengana anak malasana bayar. Bebas maki bayar tu ngaji. Siapa ki bayar? 5 sa'bu, pirang bulan kita bayar dengan 3 bulan. Nampa sanging data naballi. Lampai bangun tidur sanging HP nata'gala. Tinro motere' ri bangete 10 se're, teaimi ciniki HP ya, HP na mami ciniki. Ini anak-anak. Jadi didik anak-anak kita. Kenapa dididik anak-anak itu? Karena menjadi bekal punna lammoterangki ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kukutanaki Bapak dan Ibu sekalian, kira-kira ilalanta 20 taung assambayang, nia' sambayanta nitarima ri Allah Ta'ala kisseng? Ye, kissemmi kana nitarima sambayanta. Ikatte ibu-ibu tabi ke opora, nissemmi anne, anne limangalloa kira-kira nia' sambayanta nitarima ri Allah Ta'ala. Ye, tenapa nisseng. Katte bapak-bapak, tena tong nisseng. Punna nia' ansa'buki angkana kuissengi nakke angkana nanarima Allah Ta'ala, dosa lompo, Pak. Dosa lompo. Ingkana anatta punna ngaji nakukutanang, kira-kira punna ngaji ana'-anatta jari pahala ri katte? A'jari pahala. Jari punna nabaca sura' Al-Fatihah, pillimammo siallo sipattang. Anjo tallung raka'aka kakkare-karenai. Sikalimo nabaca Al-Fatihah, siapa huruf ilalanna Al-Fatihah. A'jari pahalai ri katte, iami nanipa'jari bokong sallang selain sambayang, anak-anak yang soleh dan solehah akan menjadi generasi, kalau anak-anak menjadi penghafal Quran, kedua orang tuanya sudah dijamin oleh Allah pakai mahkota dalam surga. Apa kata Allah dan Rasulnya? Jangankan kedua orang tuanya, jika anak hafal Quran 30 juz, maka 10 keluarga terdekatnya, sari'battanna amma'na, sari'battanna bapa'na, boleh jadi nenek dan kakeknya, 10 orang terdekat yang sudah pasti di neraka, kata Allah. Sudah pasti di neraka, kata Allah. Dikeluarkan dari neraka lalu dimasukkan ke dalam surga. Lalu orang tua orang tersebut mengatakan, "Ya Allah, kan tena kusambayang riolo, ngapa nipasuluka neraka?" Apa kata Allah? "Hadza bistighfari waladika laka." Ini adalah doa ampunan anakmu terhadapmu. Jadi katte anne punna antamaki ri neraka, satu orang keluarga kita penghafal Quran, insya Allah jadi sebab bagi kita, kita dimasukkan ke dalam surga. Punna nia' anatta, kamanakanta, cucunta, keluargata, bajiki sarana ngaji, mampu otaknya, punna tena ana'-anatta, sedekahkan, berikan anak itu dibantu. Punna 1 juta sibulang, kimanangi. Supaya tena nabattala, Pak. Siapa njo sitau 1 juta sibulang? Siapaki sisari'battang? 10-ki. Tassibi'-sibitta sibulang. A'jari syafa'aki ri katte. Tena namangking anatta tompa ngaji cara'de napantamaka ri suruga. Orang lain jadi penghafal Quran menjadi sebab bagi kita bahwa kita akan masuk ke dalam surga. Anak-anak, Pak. Ini namanya amal jariah. Nah, ini nipasadia. Jari lammotereki ri Allata'ala punna ero' nibattalle timbangang kabajikanta, insya Allah waladun sholih, kata Allah dan Rasulnya. Dalam Al-Quran juga dijelaskan, dalam hadis banyak dijelaskan tentang anak-anak menjadi amal jariah bagi kita. Terus siapa ini? Waktu itu salah pemilih, Pak. La'bi 40 meni', nampa nakke nasarap terjepit, Pak, daukanga. 2 minggu nataba tiba-tiba. Takkulle mangngerang dudu ote. Punna sallo lammenteng, nakatte tu pore baji'-baji' tannangki raung, na tena pakammempo jaki naung. Sinampe nganreki paeng ri Jawa. Nih, gimana nih? Siapa mau jadi hafal Quran? Ya, kata nama apa nih kita? Ya. Mana, mana, mana? Siapa mau jadi hafal Quran? Angkat tangan dulu, eh. Laki-laki nih, anak laki-laki, perempuan, siapa yang mau jadi penghafal Quran? Angkat memang nih. Yang angkat tangan, saya doakan semoga jadi penghafal Quran, diberkahi kehidupannya, diberikan kekayaan di dunia. Amma'-amma', bapa'-bapa', tenena amin, kupala-pala doangi bura'ne pinrua, bene pinrua, bura'ne. Mana penghafal Quran malasanna? Bateko to marra-marra, marra pe kallongko na tena mani anjawab. Katemi katte ngajaraki pangangaji. Nakke lagi, biringi 2.000 santriku, na tena nakke ngajaraki ngapal Quran, nakke kukiringi lampa. Nasaba' ikatte tau toaya punna melanggarki anatta, maraeng nabaca, tena nasallo nanitaba pattempata nika'ra. Karena emosiki, ero' dudui kana itaki cara'de ana'-anaka, kammaji injo katte modeletta. Jadi nikiringi pilajara. Ulama dulu juga begitu. Imam Bukhari itu keluar belajar. Imam Muslim keluar belajar. Jadi anak-anak ini harus belajar. Siapa mau masuk surga ini, anak-anak? Ada yang mau masuk surga? Ada yang mau masuk neraka? Jadi mau belajar ini? Nih, belajar yang baik? Mau hafal Quran? Maulah, jangan tidak mau. Hafal Quran itu banyak berkahnya, insya Allah. Allah yang jaga kita. Saya saja masih awet muda ini, umurku nih 39 tahun. Iya. Anu kabaji-bajikanna nih bene penruang kan. Tidak kunggappa izin ri benengku. Mallaka. Ini kan ustaz malla'-malla' ri benenna. Tena jana malla' kamma ri Karaeng Allata'ala. Jadi Bapak Ibu sekalian, sambayanta ta'be, katte amma'-amma' kabebenea, kijagai deh cewek-cewek ini. Deh, cewek-cewek tadi, jagai sambayanta. Terakhir kemana? Nia' ri Kalimantan le'ba' kajariang. Bura'-bura'ne umur-umur SMA. Umur-umur SMA, 15-16 tahun umurnya. Ri wattunna le'ba' nikuburang, le'ba' nikuburang, kan tiba-tiba tongi kamateanna. Tiba-tiba itu kematian anak. Tiba-tiba. Lampapi 5 mani', silalonna le'ba' nitambungi kammanne, paneske tiburang, kamma kuburang biasa. Ammotereki taua kurang lebih 5 menit, tenapa nambattu mae ri balla'na, keluarga itu teriak dan tidak menerima kematian anaknya. Nah, tiba-tiba, gassingka niamba'ji dena. Akhirnya dia meminta supaya dibuka kembali kuburannya dan diotopsi. Ya, lampapi 5 menit. Akhirnya nibongkaraki motere. Ri wattunna nibongkara ammotere, anak muda pa umur 15-16 tahun. Ternyata tunna nibongkara kajariang ri ia pa anne mataya kammantongi kaneroki lari mae ri boko. Biru hitam. Anjau'na sumpae le'leng ngaseng, kebo' ngaseng. Padahal lampapi 5 menit nibokoi, nisesse'. Coba, ini bukti nyata. Baru 5 menit, ternyata ditanyakan kepada dia. Suruh lagi kemarin. Cek ya. Assuro maki kapang kemarin. Appaka malla'-mallaka. Jari lampapi 5 mani', anne mataya anne larima ri, gimpe mantong, anne larima ri boko, anne larima dalleka. Padahal baru siksaan kubur, Pak. Dicari informasinya, ternyata anak muda tersebut satu pelanggarannya tidak sholat. Dua, tidak berbakti kepada kedua orang tua. Ya. Kisah yang kedua antu le'ba' kajariang gempa ri Palu. Nih, gempa ri Palu. Anak-anak yang umurnya, Pak, baru 7 juz hafalannya. Gempai ternyata tertimpa dia. Sagang 7 allo nampa nigappa. Anak-anak tersebut baru hafal Quran 7 juz hafalannya. Sagang 7 allo poeng niamme ri peo, nitambungi naung ri batu. Masih utuh dalam keadaan tersenyum. Padahal anjo punna nipikiri kan bo'nomi. Malla'-malla'mi tau ngalle. Dan satu-satunya itu orang di sana, anak muda tersebut, baru belajar santri kelas SMP. Masih utuh, masih seperti utuh, Pak, tersenyum, tena nia' lakka' na mebukkuling. Karena Allah yang menjaga. Ri Kalimantan jua le'ba' kajariang, 37 taung le'ba' nikuburang. Anjo agadanga sumpaeng ero' niluarri, nipalessongi injo kuburanga, 37 taung. Ternyata nibongkar, masih utuh, Pak. Jangankan jasadnya, kain kafannya sangat bersih, lebih bersih di waktunya di kuburan, Pak. Ternyata dicari informasinya, ternyata beliau adalah penghafal Quran 30 juz. Coba. Jadi ada tiga itu jasad tidak dimakan oleh tanah. Satu, jasadnya penghafal Quran. Kedua, jasadnya orang yang mati syahid. Ketiga, jasadnya para nabi dan para rasul Allah. Allah yang jaga. Jadi kita cari syafaatnya ini anak cucunta. Punna tena anatta jari penghafal Quran, cari kita sumbang itu penghafal Quran. Oh, nia' kamanakangku anjo, 1 juta misalnya nabara', 500.000 misalnya nabara' sibulan. Mungkin battalaki ri ia, tapi kemauannya tinggi. Kita bantu dia mungkin 50.000, 100.000 tambahannya, dan itu akan menjadi syafaat bagi kita, Pak. Jadi tena namangking anatta. Banyak jalan untuk mendapatkan syafaat kelak di kemudian hari, insya Allah. Bapak dan Ibu sekalian, terakhir, tena ji anrinni mae biasa bese'-besere' iya. Tena ja. Bura'-bura'nea antu biasa bese'-besere'. Be'benea sarringangnga. Apalagi anne lammile taua, jai anne caleg accalolo. Nani antama kioi ngaseng, niboyai suarata tena ri pattia. Nah, gara-gara kamma ni biasa kan sini bese'-besere' anu. Beda suara ini, beda suara ini, gara-garanya nakke sisala-sala. Dua sibi'ji. Nah, sibi' lagi napacce. Jadi, kita hindari ini semua. Semoga kita mendapatkan keberkahan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah. Tapi Bapak dan Ibu sekalian, kupammopporanga punna nia' anu sala le'ba' kupabattu ri katte. Sekali lagi kesimpulannya, bekal kita adalah pertama sambayanta, kedua adalah waladun sholih, insya Allah. Kijagai sambayang tadi, manna poe baji' panggaukanta ka tena kisambayang, la'birangang intu tau sambayanga manna kodi panggaukanna. La'birangi, Pak. Karena punna nirekeng pahalana anjo sambayanga, Pak, jauh luar biasa. Jari teki kicallai tu bajika panggaukanna na tena sambayang, tea tokki calla dudu sambayangi na kodi panggaukanta, na kodi panggaukanna. Tapi kita saling mengingatkan, insya Allah, bajiki punna tassike'naki roba jari kabajikang, sambayangki kibajiki pore rampi ballatta, bajiki rampi ballatta, sambayang tongki pore Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amalan kita yang kita bawa di dunia ini adalah penentu sallang kabattuanta sallang ri Allah Ta'ala. Kattona nyawata ri katte bukan berarti habislah semua perkara. Tapi kattona nyawata ri pa'linoanga, lampapi lanipakaramulai tallasa' sitojeng-tojengannaya ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bajiki tallasatta panggaukanta ri tompona lino, insya Allah suruga sallang lakigappa ri allo ri bokona Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anak-anakku ini, anak-anakku remaja, jaga adatta, Nak, jaga sambayanta. Kita doakan kedua orang tua kita, keluarga kita. Semoga Allah mengangkat derajat mereka lewat kita dengan bacaan Al-Quran, insya Allah.